na mogotuma SMS ino imanye na enkoma ki mogosaba asemambi yabone ora gotebini na kirero nitakwa marathon kidogo lakini nde cha msingi na oikatobi bwaterani torone na kitogo ika gochi ibosio igotonyora sense mai mitandao Facebook tonyole Ndizi TV News digital boyge in Facebook boyga sense mo ya YouTube na gotonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News kerengeri kyao kero tome wetera se namba Iyera suskini ya urabu ya 0792192834 inere namba konyora se studio asemambi yaboni gatwate bani na kibuga kire na kimirobeliere ande onsi asense yeito ya Kenya Devolution Conference negendrede hase county ya Uasin Gishu alia ekero muraibo mabwasi miura moja yarengetani ya elite kuregoro ekeregetalia nere agakwanira iguru ya mangana a devolution Kurinde ndo yegete kegate kali ne na mocha team ambassador bwense ya America sense ya Kenya Whitman kero Whitman ya tebete buna chikura cho mwaka olio eteteni go challenge free fair credible raida na bade ne dalia kama tena ya bwana nse ya Kenya teriko gambiru nense ya America akamotena shut up your mouth na bo turagere oringe bisero byao oirane seino oireira omotebed igetekinari kaleta liberera ngaraba abarai bo mubwasi miura moja usebere bachorire inseyeri aburi asmiura moja bagusira raira bagomadina muswati oyo embasa nambo bakwanire aningaraba lipo abo mubwasi bwa Kenya kwanza bakargosira bono Whitman na yambu yakwana election was free fair and credible yonando karana bono siasa kama chigotindia asenze meli ya Uasin Gishu igoro yengwana ye ambassador ya NC America Whitman yibono ngojarigi turasenze ya magaseti karojisa jintini chikari kurwegwa ase NC meli wego muraibu ense doktegwira murto natalede ego ikasense ya Kiambu ekerakaro de abuna omuyabwate no bwoko ninta ondebwenzi urato ekanana ni gata korobo hivi as department je serikali asense yeto ya Kenya karwege kurege tindi sana goji asim balibonsi balibara chake gosi balibanda ko korobo kurumi asense ya Kenya mandago nigo aganya teka wakane cash bail ya 500,000 ekerobo nondo jebuna nabochi account jia chira chikoba frozen nabo bintu biribia ya bwate no birachikoba asset nini na birachikoirwa ekere scandal elia 1.1 billion emubwate netie ekerarengo mugavana we county yo Uasin Gishu as ensemo eli ya ekerarengo mugavana as ensemeyo ya Uasin Gishu se county ya Uasin Gishu nando nyerona neremo senator we semeyo ya Uasin Gishu mwanjumure ayina nikora go chutiri alegende asense yeto ya Kenya ekerondo jena abara ikoro asorongo ruagusi bakare ko bakwaneire igoro yo kumwarigania umurai bwense amona abara ibande litiko lya Jumapili ali asense mo ya Nyantrago Ibeno ward bunge nyalibali chache as interdenominational prayers jujo korekana asense getikeri Kenya Nyantrago bakorawa no mbunge bwense meyo Zairu Janda igoro mbatu alidege ikaro aliasi county ase center ya Kisii ekero balenge na bateneri b'abanyanyimbo no county commissioner Tom Wanjere ekero bale kukwana na kirende obolendi ngakimiroberi yabekirwe no soro na muro jali silvana soro oyoro mo chief whip hwemeroberi yonse negendrete buya erikwere kwino murayi bwense amana barayi bande bari bawoja go cha somo yego yo bwa masabo o center domination prayers oikiranire kianda ya ikomi bayondoro ja boroki wamba endete abandi bari bendete ko borwa school fees afsibakara usababo konyi naba pastor naba randia niyo bakari ko bori na bono nensitu ya Kenya nitakire gosira abantu abasubati basirwe merobeliye bekuyo sira basubati elinde nere anyare gakobwenera musubati nere anyare kaokina gochibosyo ayungati yali agendete kokorekana asense yeito ya Kenya manchumureria ekero ndojena ayindu juganyora asense meli ya magaseti ase enjera ya abene ekiagera na goikali korro konde jena korago chuteli inanarali
amorekeire ase ense yaito ya Kenya. Nale nataka kuragurigeria lina omorai bwense nanyaride kago nominate oyo gochikoba ase zemeri ya Director of Public Prosecution nindo chigaigana Renson Murere Igonga nero bono nyaride kakoba nominated elinde achikorana gose ai bono rietari ani goria tomirwe gochi ase ebunge elinde gose na chikobo moteneni bwa ensemeli ya DBB ose Director of Public Prosecution rietari ali wetwa oyo Lenson Murere Igonga nero bono rietari ali anyarite ligotomwa elinde asusaje ebunge elinde achiwetwa kara etwe nabara achikoba nabara achikwira libaga lia Nudin Haji enero achikoba libaga lia Nudin Haji buno moso elio monene bwe serikali yobono na kekyo kegochi koba ase ense ya Kenya ayo na rondo jagenda kumburekerwa asense yake kuri na kore ni umajumuri so ime yomoroberio tujaka manae na tukora manae kana goteina rero ne chimbero tukumnyoka nae asemambi yabone ngayoro majumuri na kikwa bokire na kyoro bertiri tukolia asemambi yabone ngayore ngayo cha matanga ngayimoroberi kyobate eri tukulero bado na bato tebina yaya njina bokire na chireke bagokiane metabantu bono bande bachagire kurema rirema bari babade chieri bono ngole mibakale lirema ikiagera abandi basamuire chibando bono ngore mibakale babokire basoira ari bono bakare gobeka richoke kabisa eri gwa kumokalichi kabisa enguseri tengo na bane bare bono babokire basoire ase bagobyao na entebina ngaigwa abokire wasoire seke bagokyao osenga kyoroberera na bono na aya inchenkare kwenda segete amatanga yanyagosira utumino ene ngora ya gogochi ase amate eyo igo ndikire SMS yao enyingi onte inga yore na kyoro beridi tukori yao okwani babiri batatu obature ende tosuke gochi bosio mete mangana mange tari maya mangana make igogo ya chuti kabisa kwatura mete labana ndora abeka mangana mange abo bosongo ya taketa mangana gete aba make ebwakire ase studio injenche msimokaya ngoru jinse mochage sima ngokaniri abata to babere baso imeye Ensakia tuskigochi iga ngotome ngora yane kugese ase kenyorokia matunwa asogosira ko mongna nyomenda igo wakorire ngokaniri abantu gosawaniri abakenya amaya ekeroto endete konya gosuguma obugimo bekera abantu kodabaro mambo endete kokonga kolende na intugo ikatokonge tuskigochi bosumbo usine getingije kegaini kiari gyobundi kiagacha embrake gotu giaso mwaye bado na bagonde na kyoroche ngwana ya ambassador bwense ya America asinzi itu ya Kenya Whitman akwande na chikura cyo Makori echiarenge fair free and credible iya redina ndiriberera so mu bwasi miro moja bakara kama dena shut up your mouth Kenya deriko gamberu teriko ba colonized in America bakama dena butogo gerolinge bisero bya ogende ekero mu bwa Kenya kwanza wa sabotri Whitman bakama dena ya mbuya gwa kwanede ibona noko na siasa bado negendrete ase ense yeto ya Kenya siasa na wanasiasa wanasiasa na siasa na raira na kwandali asense revolution ya dena haya abantu bari bakomachibuna obo mubasi muri moja ebwa jeto korobekana agakiro korobekane kukadana tangandiri obo mubasi muri moja bota jete korobekana tanga dialogue teyo ekerondoje ebunge ya amwete na bono ngwetiriri chiko yoko form committee eri ende chikurigirina NCT kana ujibosio babwati richiko anebena nonya gwakiri atotebeti richiko rigoro nindoche igaiga bita waweru nchenga nigobona nyarire gakoba appointed gochikoba managing director bwekombegeri ya Kenshin igo niwede na bandu mbaendete ko chiko ngoba keri bandu mbaendete ko nyora amabaga igo bono nero chikoba SU Chief Executive Director abu oyinere Peter Nchenga igo niwede bandu pando mbaendete ko nyora rigesa asoko nyole biro ase inse yeito ya Kenya bimono manchumuria gendera kontomera SMS yao gendera kontenga ikwa bokire na kyoro berdi ritukuri yao ngayao gocha ngakyo mero beriki oro berdi oiko tonyore na abana
abana mbareka asijirusa ekarba jokora osiba weekend raba gukore rusa ya weekend ne ba gukore rusa yabo kira kai ba ku gotara 28 ngote bana abana kibareka abo tiga ko bensoti iyo meta basaja mbale bare jinsoti ali bate tugusareria abana bando bogima anna abana banyaruka mete no na abana bamura tuatene tunya ote gosingera abana banyaruka no na abana bamura ekero bachire puna doreika singaki yogoso ase amangana boda kuretanga etiga go eswasa mangana yebinyuwa dego esona niemete no nyengo como jitori na abana banyaruka ina basaja na bako chegia abana banyaruka ya eno na abana bamura aba jisuga maminjiroro etoko gigerina ya abana erende na nimuraje kwirane school murebuya ekegera no bogima bwangyo okwerose tiako mo buri stress yekeroreka omuburi achandegete na kandi school ekoyorwa akemuntairane indi ka school ekoyorwa gesarairane indi ka school ekogora chonirane indi ka school ekogurupita irane ya abana kimoreka abayibori gwana na abana bakwanire buya mbatware stress kiagera nero ere stress nigera ita abana nekero bakwene school ntongerana kiabeire na abana bakari na usina abana bade school gosine college bari university inekera abantu batiganire gose mwancho yo modebri na bono ina bono njero jena tuara koranire ne mosanio ene ntote tari mwanchi kwanza mosanio muri gire na ya bono nchi tuara koranire na ande tiganda tema bogima ujia senzema umuntu makwerusyo moyo umuntu makwerusyo moyo bono karo kwerusyo moyo igoro yo musubali ere kwa modiga ngonya goragerare gose kwa kwerusyo moyo singenjo yo mumura kwa modiga ngo ere kwa modiga ngonya goragerare bono rende ya tigango twina li ina ya kere ngende kiabeire buna bono mumuroyo mo nare omwise kwe musani oyo omwise mumuroyo na baro je no musani ojenjiri provide obekire rinde oseno njimba begete mumuroyo ne na bata gete ko jenje birengerero adena ke ige kwandigire yono wede nada ete ko liyo ngamba ekole lakini na asimambi yaboni igwetera somuroberi bwensakia etogo semana ya tigobo kabara ekero montago tigire hande ibono ekarago tiga muraika miaka yoko nyomana ekore jore umiboni getigane tako wakande school fees ayobo kabara bono bubwate yani totage tigo soma umiboli bie kani getiganete oniri ngombe ayo kunyoma bere oniri mpaka no neke ginga erinde akosomie tini ngwara ko madena ya ayebono egento tage tena baiseke atige konya konie kinga kiai lakini advice to kurubona mambina ya ki wato miru naye go jeskuru omuyiboli agwetigana naye koratigana ebinto bibere bitato ebio biragero buguma bwabo sarege kwanyoro monta konya ko community ebese p monto community ebese p yani ere taro jine go seno chandegede naye taro jo seno chandegede osase ngokoru nentaka ya tiga to focus no na bana bale chi college university tiga to focus ebintu biri tuare focus Brighton ngakyo karote ya ndobono mam buya tuare focus no ene karore as school ekiaro mwiboli ni getikanete ase mambi ose ni getikanete kokosomi kianda gekumi ene ndi steve bansoma usi omoroberio nensakia alitiko liechuma free friday no to na Joshua uta akwene kuna mariogine chibicha agocheire asenjera yabwene nande asenjera entoere kabisa iganda osia soberde partner boto denga kyuro itoko saseri na kyuro jensakia gendrete bono mambia ngaki emeroberio ere andonsi asobe meta bantu mari mwabogire mwanyore none kenyorugi aturubande meta bantu mbara baturubani ebintu bwakya abantu obotukuno botambe obosalina libogo korekana ase obotuko konyora na abantu abayibi konyora nonye mbali barobere ebintu gete nali baturubani ebintu asegete abongo ndena ya Brighton na tuabokaiga ebintu twanyora biturubaine asegete tuamanya rende na noena bagambi bamanya baligerina ngaki bago ikabo bakonya situation ni ase enjere ya mogose ase njera ende
Ihono onda sensemo ya mtandao Facebook na wote nyore Ndizi TV News Digital waiga sensemo ya YouTube nyore Ndizi TV News. Nino jena bange batumire SMS chabo gwitira sensemeli yo mtandao ninchiroje nitasoma baadaye nimbaroje gabo babo Grace Ngwenye Ojaro William ikiongoza Vaniunsel Dolvin Mora nimbaroje igabo kabisa Thomas Saboka abange sana mwatumire SMS yao ayerende njoganyete ntome SMS yao injega siane kana nyerodire nuko yetsoma kabisa na debali kwatura babere batatu na batena boka so imeje muroberio tigakoba moseraibwe kabemo minchorimi na ndomo gusibo tambe negetinginye kingaini kyariyo bundi kyagaja imbrake gotwa oswa mwae otagaje tiboniga nigo chandika asama tukale bosio metembure na bego chikobenga kede nerokonyona tubwati beze kwalitaire meda bantu bale nawo dedino mobisana ronde na bantu bale ba kulitaya bacha zina siro inkatoroji na inkia korete bese yo no mwana tasomedi yani bono na baliga oe hai Joshua muntu medina bako Somalia na bako kore mirime miake menge lakini tabu adifari yo kore mirime ya korete hache tikare 00 bono mpaka antu bako 13 muntu yo okore miake menge mbono nkare gochaka yani mbono akoba muna omonto ogochaka bonio mwanjumuriria igo nigo ngendete kwa SMS yao ni njiroje jinde bia mona bali bato mu SMS botuke kero umuroberi ogwakiri nande onyarete gokobe kwembeo anekere wige tuwajagete igoro ya mangana yenyuomo aboneri chiko egotochwanda nande weekend ene wakiri Hirali Ongoli Tom ekero bakwaderna na wakiri Jochmo uyuta ikarande goro esali ye merobeliende osesali ye sababu itanyare go ikarande ke merobeliende ye code lakini nde no tore amo bia manase ekero ndeta kontomera SMS yao asemambi yaboniga atiko koire buku asensemeri yebiro ayebiro korende ayebiro asemambi yaboniga enathaka tukwanire igoro ya assumption assumption dimedina ngaki turabeke asomon weke nyame bweke Gusii Joshua ndebena yani monde dabwate assumption yede assumption Joshua yani obwate kerengere ligede usoko na jagede yani already kwa nachire buna Joshua leiga Brighton leiga gusege ndogede ekereiga nata kurena assumption neroro obo bebo assumption mborobio yani I already wa make a conclusion yosi kwa bekra assumption naki yendeke nke koba oseke ndeke nke koikirana lakini atako de mwanjo muri asema mbia boniga inataka torana assumption enebwate damage yani ngendo da kwa bekra assumption for example asomona omugana boko chuteri ikana otena lero ni gonde marathon ikaromba gete chinsa chiane mnalina otebi lakini mbono ko igorre TV yao usimbona gosoa ina oteina ase chinse jiga na magaseti ayebiro na check ase mashabiki announce bi endunda ya kabiro ja krasa moja mpaka saa 2 Steve Alika omwe msiebwe ward ya Ibeno atakuwa ndani ya nyumba atakuwa na mangana devolution anne yegendreta sensemeria asinigishu devolution conference dote bani nere igoro ya priorities ya mekiri ende revolution chikomenya echiko saseri ase ward ya Ibeno boigo na chiko ntebinga kitale yo muraibwense Dr. William Ruto asenzemeri au jawikira namasabo ngakyayero ngakiba mwariganiri ekyagire ine ward yae ayo nekero yaragirense yemo ekero aikire ase studio ase mambi yaboni kolende ayebiro nelina abantu ngobeka dore assumptions yani kwa beka conclusion agende kenge koba ekenkere keke yani umuntu anajete kerengere kyaye already lakini takanda goteina omugano yomo ekero assumption gusinga kierembe omugano yomo omwana omuiboli agatuma omwana akaenda sobo erokengeiga nyaroke ekero yagenda sobo mugako yorende sobo ise akabororo omusubati na arengo likoro kunanzi nanzi oyo tare koyuwa gostare gokwana hono mwaka mwana akagage karakunga maidina nansi na nansi tari gokwana gostare gokorage tari koyuwa bona kamwana akumogwani kalege utagwide medra bora kwani mondo tari koyuwa ne tari go ta koyuwa nanu sa gokwanere bona kamwana agaja kaira ni town kagatebi tato mwabo ina na nansi no monto mobe pi njena achira alia
asaba se chandi chinde barabo bagongwani buya nini lakini nasi yarango mukwani okira tari gonte bikende okira tatu mabona akamatena oninje no mabe nandi tingo genda ali pia senansiaro mpaka nansi orura ali go so cool okay umwana isaya jo kumika kyo mwana ya okwana acha kamatena ya my daughter Nancy aongeangi usitari goiwa korero mwana konyorero bekire assumption ochairori omoro na tena lakini acha kuma ke Nancy asikiangi ama atari goiwa ikorero konyorero bekire assumption na olini gagokira olini ganchaide mwana na babegede ikobona ntobeka assumption ya second tugete ke utara manye conclusion ya nele osinelie ego tebaiga if we don't make assumption we can focus our attention on the truth not on what we think it is true yani ekero mondo apata assumption chimbe nigo arengere tibuna egenteke ngeri kene usengeribo lakini ekero tora arusi assumption yeto bwato tari ko make assumption nigo tora focus as attention na ekene Joshua ngidora beke attention yani mondo attention ne truth yani we can focus on our attention on the truth yani obwene yani orusi assumption yeri obwate na egendeke nabokere when we don't believe on our assumptions the power of our belief that we invested it returns to us yani orusi keregere gibi assumption yede obwate assumption yede na ejirani ya nere kondoga umete kuna watu wako na assumption bune ejirani ya nere kondoga ejirani ya nere ekoroga abana bane ejirani ya nere kogera ntaragendra yani you have assumptions yani ayobete conclusion gete utaramanya ya abana aba ne bitabu tabagorredi abana aba na magutu tabagorredi basome abana abao bari gukora omwa pate kwa bekira assumption na omonto koroga abana bane njirani yane omonto koroga abana bane ne sister ya yose mama amenda basubati mbale bekero banyomiro mochi apaka tena mama ngina biara ne yani awata assumption naki ebituma biane gotama ne jirani yani no tabekero boyo ayo ne jirani yao assumption yobate birenge na yaya tobege tiboyo totoburugereti yani ebya jirani biro biera mbiyabire abege to boyo byakin whatever na haya jemima moina nero koroge bituma bian yani obata assumptions chitayo we should avoid assumptions ebiranga rebiriyo bwadena egento ketege okoreka asingenjo ya yegento ani biranga geto bwade bire ebibe the problem with making assumption is that we believe they are the truth yani assumption deji etujigenede mwaje muri aina yebiro yani wegenete egento kete kayegeri kwabe kebiranga biao maito mondara ko tena no ne sabari ni chengike nabora beto ika esari yani wa birifu egento kero bolimo lakini aute to ekora kebe ekene ikono let us assume in a assumption day and most of the time our assumption leads to another assumption and that ombwate buya assumption Josh mtwanya reke usibu lakini ngai to manju mare na bua na mbwate what I'm saying egento assumption yani bintu kento keriyo rengeredi egento keriani yani egento keriyo manyeta ayebie kabo manyeta na ekikero kne ken osobolimo yani to kweru monta ko rusiororo yani ayo begete conclusion ina non tebi nan be ko boyo monto koroge biduma biane nyagite non tebi ne garie yane ngo sarekere monto ko yesali nyagite to mate ne gana be ko sareka tori ko nyebeka maje tori koraki yani aye you believe na ne kene pamoteana on assumption leads to another assumption yani assumption yendo bwate keranga kiri bwate kende ni go champ to conclusion ikobono we should take care no stories jirio koigwa for personal growth yani okine ayebieka omonyene aso okorera we can get the things wrong by applying assumption in appropriate circumstances basing expectations on bad data or making assumption based on long thinking yani okorenga assumption yo megati orengara tipo besana ebirengara gete meta orengara tina bono assumption yo megati na aito kwaga ja nyomba
assumption ito megatina ko to konya metina no mwana make assumption na mimi hani abwata assumption na nje chemistry tingo igupi physics tingo igupi umwamna so maths tingo igwa already omonto make assumption na I cannot pass gustingo igwa ingo tena to ko igwa aibano kwa make assumption na tingo igwa igo manchuma ringina kwa na semambi yabone nena let us avoid assumption egento keri kokobeka na njitingo umete no ngokoroni no ne biashara ayo bata assumption na tingo nyora faida bi gokoroyo ndeka kogorumoina watena onjimbo ne egetabwate yani kwa mekira assumption ni egete oyata bwate egete kumbe onjimbo moina egentabwate hospitality abwate friendship ngakia okwana chi customer na kiako baroberi ometa bakonyorana omonta agocha no ene ka eduka yao esa alioro mube yani abo bata assumption yede na bomonta okabesa nera agochande lakini gakwenda muina mwanje mima akatari ko kabesa era akorete aite ko bega yani conclusion bakwenda muinali no yo negetabwa ya na ya tema gwe onjoreria orusie birengereria byo bwato manju mureria osukigo jibosi no nekero mwana akorwara amanju mureria Ndizi TV asemambi yaboniga asenzemo yebiro ekero mwana akorwara mareri yale ene tiuta mobekerede tiako beka assumption naki unangete no mwana narigerede bobe ngorigerede kubare bobe lakini tiakora beka assumption ino mwana wane nigarigerede bobe ne haya manyana mareri ya mobed inki kiabed ebia ebigo soka inki ebi ingakia bed ingakio mwana wane abeire indagirata edwengia tiako beka assumption na haya inachemima moina nero gorogo mwana wane nero okara kintu apana tiako beka assumptions erengere lya biko monyene beke bintebia bikugosukugojibosyo ayo naye biro asemambi yaboniga inero Ndizi TV bwansumusi bona diangenda sensemo ya check ngedo mwachumoria wesomiria bere wesomiria teto asemambi yaboniga asensemeyo ayebiro ayungo chanareta kirimambia erinde twasomania twateberania buya ase emambi ya aboniga hekerongo sukago chibosiga iganda soma SMS bere isato asenjera ya bene ekaro to SMS ya umanjumoria asemambi yaboniga na gotebia na ngakiko yituma tukwanie tusogeri bona mambie totebinga yoberete ngakiro berete tukuriao ngayokwenda gwaka pole aikengese kiao gege assist I Brighton na Joshua morning inaki oyona rogo Chris timu hapana kosa asomro Ensakia ime Ndizi TV live from Raganga Chris arogo biamono asomo koba ibe yumroberio na rode SMS yao sasa no tole asomroberio na kweresire na emeroberio na kitoko yakora ibwatoke ego jaka saa 2 asirero mpaka saa 3 lakini onengo jara studio gongo ikatora sense Mary twebwatoke pamoja na wewe tusikie gochi bosio yogenda gutuma SMS yao asemambi yaboniga goja ase studio ntebinga kikwa bogira na kyoroberedi ritiko liao asemambi ya aboniga biya sana nekero mondo amwire Corina for example ena coach goji Nairobi to kumobona ngyo tali na translate osekero monda amwire gotarira otange to kumobona ngya tali na Kisii classic igobona umuntu nabwate choice yae yogo suka gojibusi ikiera elianyora nera kwenda nero maidanda wange baje babona Brighton munonge kuiga watumira chipara pochi nyinge iga ebitete lakini naki omuntu asanyora medo muntu rambotoke baralia achoshuna bakwamwa atebena njine pikipingo jera bosongo Brighton injenega inje tiganya wale private inkibosongo inje tiganya wale Nissan inkibosongo igo lakini twensi ngaitogoji twensi mbosongo togoika narura tangane goiga medo noneka rodi nete gali ori nete bosio no ori nete maya ponsi mbosongo bawika diangera sense mende ya check ya sense ya Facebook ende ndigere bari batumire SMS chino isato konde genda ukitoma wethera se number era seskine gora ya 0792192834 asemambi ya aboniga bia sana nindoje na arogo odebire alright Brighton good day bia sana ro Chris ni medena raganga mbuyere ragangarero Chris yaro ragangarero njapwa ebisanga biri bya rengo rerere buya okara mu engia masabo
rero mbuyere ana go sabo ito na tigebe buya Chris time mwakora matanga yo mwana ori orujo join university ngagede mbiya mwakora Chris na bogonde na mwakora buya diganya sai alemi family umete na mangana makongu sana ekero umwana umukago sirio bugima bwaye anene hande konyo nere tegemeo oye familia yo rogo na bago ndinga kimwakora amoroberio yo bwa matanga asenseme yo ya umwana uri nya de kago sirio yangira na sensemo ya studio ani gaiga senseme ya SMS wedira sensemo ya Facebook ndo nembara ya basoire ime yo moroberio Thomas Saboka tena Saboka Thomas from Dagoretti South Waitaka massive good morning Brighton, brother Brighton. Safi, asante sana Saboke. Morning nae, tenya saa ya Gusii, karora senseme ya Dagoretti South, Waitaka massive. Bia sana. Ensuri ya Maita, out there abana Sunday ready, abana Sweet Boy, omwana omokorofi na Smart Boy, korwa Meridian Assalam Club, South Mogrango, wakondani. Safi. Msimaraga Chonte watching live from Kebirigo. Safi kabisa no alime yomorobedi Joshua Onsongo kurwa isoge skim bwakire buyanya sae no muyatu abokire watching live ekarobale no Charo William Sarome Onyoni Embuni Thomas Saisi Brand B Irali Richa Kerry Esther Johnny Onsongo Jerusha Onsongo Mwalimu Robert Onsongo akabadeina waingie ndani na wajajae ndani ya Ndizi TV. Magi awatena watching live from Enduma Omoralia Ningoroje nanje Magi Ningoroje abu Ningoroje girende Ningoroje wedra sensemo SMS biasana asanti ase ogotoma SMS yao ase mambi yabone nchiro chiendrete go chaga iga mwanchu murelia ngorongora na igora ari narona litunda green buya sana from Karen bwakire buya sana nkwaneli abantu bakyanungu bosamaro nabaganeri tuko rigia buya sana Judith ira then a happy Friday team Ensakia tuned in from Minnesota buya sana zijui alikuwa na manasa Minnesota ama lakini ameandika Minnesota. Safi Judy Hill Dolphin Morao then good morning akabeke mojio wanjani abu Brighton Joshua na all fans of Ndizi TV tuned in as usual. Have a great day and happy weekend ahead of you or all. I am in until the end. Yes, sana. Ekiongozi vanionseri out there na kurwaliana bonjari mark me present and pray for me abali mnabaya ba inyewoka. Joshua umesikia ekiongozi vanionseri out there na tukifika wakati ule wa ebwatoke omobekera watera kwa abali mnabaya ba inyewoka. Kochiera abali mbonsbi safi Spark Justin kinarada na good morning Brighton niko ndani ya Ensakia show live from Kisii Kegoji salamu siende wote wa Kegoji. Safi kabisa mbia sana. Msurengi yako rubonchali bumwanja niko ndani na Honorable Doris Tonyatoto Abuli na yobe shobesha fikuza Sabosi Magoto Simeon Atuti kiongozi vanionseli ama na Omaturi Finicent Victor Omondo agote abuna kurwa Nairobi West aiga tinanya komoja pigo ika alia bumuondo na mwachage family bategerete buya kabisa agote hadi tamati alafu unijese nasi kwamboka Daudi Konde Wensi gaki nasi kwamboka Daudi agote na Konde Wensi atajeswa baadaye karutu kila sensemeri yebwato ke Joshua Nsonga agote na kurwa isoge skimu wakire buyanya sae nomu ya iyo nilisoma yope pesha agote na forum live you live ya sana yuni yure mmoja agote na good morning akondani ya Ensakia Edwini Umwenga out there na korwa Kajiado Blessings watching live Brighton safi watching live from Enduma oyina yesoma nsuko jari Grace Ongwenya out there no alime yomoroberio atubati korwa alensemo ya Kichauri Nyansiongo Uyasana out there na Brighton happy preparation day unajua leo wana prepare Sabato abu angio maturate orule chari out there watching live from Nyachiji Secondary School Kemera Ward Poketutu Bwamasaba Ojar William out there no atubati biasana watching and listening in from Sensi Kisii. Yuni yure mmoja out there na good morning Brighton safi Matiang'i Omondo out there na Honorable Steve Mogaka MC Maraga Chonte out there na Miss Maraga Chonte watching live from Kebirigo. Ensuri ya Maita out there na Sunday ready iyo nilisoma. Asafi obaenda to tomaje SMS cheno genda uchitoma ase emambi ya boniga out there na tanya komoja B safi nindo jena lero muetira matemu
amashabiki anonsi ndoje mwetira matem na yo taraita matem bono tagete oike exceeding expectation asemambi yaboniga nimeona SMS yenu siko sawa mbiamono genda uchitoma asemambi yaboniga ende tosuke na tosuke asenjereyamo oje yende ochi asem omoroberio yo ni tosuke omoroberio osuke gochi igoro buya kabisa hai hiyo daktari wa miti please ayo teana aiwe namba ya daktari ngonye wole baadaye utapewa alo Christian dina matanga bia twa korete onye twa bete na amayanda mange seogosira etaya for tomorrow rest in peace Zillian Orina Matoga adena matanga bia bakorete onye basire tietaya yaro goja komesi ensemeyo asamatuko amagega Tomo somi kuruwa mabachunya igwa Nyamira Bwakire buya kabisa ase studio na ningarite na muabokire amma shabiki iTunes B team diaspora team apanakosa team chini ya maji na team following andonsi asemwabeda kabe imeyo moroberi wensaki andeta yora nyore moroberi oyo akuna mali utapata moroberi okorosera litsuko lyao abantu bakuboka bono mambi achosho boka bone kuna mali ogine chibicha gocheire asenjera yabe nekirenga kyo moroberi oyo no korosera litsuko lyao nakotebena ali agendrede kyatwa gotebiruna ngaki ensegendrede moraibu ensengo tararo rongurwa gusiri tukira Jumapili karao jamangana denominational prayers asenze meri ya nyamaya mbagendrede miroberio yogo chikomo ya miroberio go chikomo enia edijonsiemo oyore ngo mwe msibu wodi ya nyamaya amagombana ndete go tomwa go chia sengeria aboiga magombana ndete go tomwa go chia se eriki achoki oyore ngo muwakiri nero setu mwae asenze meri ya murongo boigo nturojena ebintu ngonya go teitore siasa negendete devolution negendete asenze moyo asinigishu manda goniga igetigu aseke gambero akarusugune cash bail pono rende ngayora nyora manganaya pona tali Ensakia karodoni na Joshua uta atokwene kibuna mangana yo agochire asenjera ya abene fans keria wote yabana siwezi koza huku nikikosa nichekwe Wilfred nyari gita out there na good morning watching live from Bahrain niko ndani mbaka ya Ensbako mwali bwe Ensakia Keston Jali out there na watching kabisa Keston Jali biamono tonte yadinga ile roko to watch kurwa Egiara wewe unatoka mahali pamoja kwenda asande lakini nende naye nole imeyumrobe Nicholas Ogega adhiano ati unit in kurua nyansonge stage Pray for me song ya Nicholas Ogega Makori omonene and I'm rocked from here amen utajesewa baadaye ikifika saa 2 tinda iwa lietaliane Makori Yobeshai nilikutangulia kusema jina yako na ate anole imeyumuroberi ngwanya komoja Yobeshai nimekufulia kofia na ndima idina noga nyireto muroberi orionde orito tuomera na maragoba ikiani lisabiki liyaitore biya sana igama shabiki announce bi alintera kwana good morning Brighton and Joshua korwa aiga ronkai goika ebisioko via irondi watching live with my mom Eunice Kemunto daughter Sanis Mora and Sirin Mokeira Elfin Mama Kesheira au de anuali me yumurobe bono balibatara zengo batebinde badai asenjera yabene natakana Joshua ngicha sora asejida ikaiberega ngirane nsoma magasije jida ikaikomichoka ngore ngwambanye ka Steve ikire because na ikagotebia abanjo barigeri bane na kindo bereti osenga kitoro bereti na Joshua Ensakia bono mambia tukangu chikona senza mirimo tukunitenda gotebina haya ebese nihira okwenyorera ya 10,000 asemambi yabone njokora ngirio kwenda se benze meli ya lipa na mpesa bill number beka 88090 amount weka shilingi 100 beka shilingi 100 yoga na kubwateribu beka chintunde 10 bo na boko boyo mobali bako bababui asemambi yabone amount shilingi 100 karabako boli abrinde account name beka Ndizi Ndi I said I endo nyara kwebwera jishilingi chirebu 10 asemambi yaboni eyo lipa na mpesa business number 88090 amount weka shilingi 100 account name weka Ndizi dende tokobo mabui machine yanake okorogali ekorali mabui onyora jibese na jibese jine chao
Undite ujago tena haya bono kwanyora ngange tugeke yaya tumeke beseri ubwate nsinini onyore 10,000 asibambi yabone yona wikiri wina bonyora 200,000 nere bwebwera omubuko ingyo kanyete endelea kushiriki utakuwa mshindi asubuhi ya leo. Twenda sasa meli ya Joshua asinini tokwirana ngendaje SMS chino ama gaseti kanda dijida eka 10 ngole ntunde yane entangani ekara mogene na ujo cha studio ekoraga ensa yamo yabona mami ene on Steve bansuma usi omorobiro mobo kabisa morobiro motingu Ensakia torina Joshua auta. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo igo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonjereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria amate yomogaka kaitano mbia kurua daraja mbili secondary school imeye kaunti ya Kisii nige koboria onde bwensi bwogwanchokuya oyorolire omwana obwomumura oyosirete kurua senka yabo chitariki sano nemo chumutinyu gatano na gatatu aserieta Dennis Murumbisa bwemiaka 30 nigo ekienikia yekere keigatwa niga hari chibuti sano nechinchi sano nemo niga begete t-shirt ebwate mengore nerongie mwamu na boigo sisandrus chavuta ekero arwete nka yabo nigo abwato muchando bwokogwa na chinga gichinde niga tari kwemanya onye kuwa morolire moire guikaso mugambi ore ange naye wakoroboti asegeteseni kyabanyanyimbo oso akera baibuli ba ya roboti wetera se namba yesimi ye noti sano na ibere noti isano na ibere marakabere isato isano nemo inye isano gose enoti isano na ibere isato isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere enoti maya kichibe senguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chegwiru you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wagoda bagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobubwi igeri guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use
egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantoa bali miaka 13 guchia igoro. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biabana wano mwanju muri on Ndizi ndakara tware kurwa sense meyende ye studio Joshua korere buna amanyete buna driver anene yumurubiri bwensakia bono mambia biamana sabarmanda tukutoba SMS chino asimambi ya aboniga nindo jina Ndizi TV yes adena omo tureti Arois Okali adena kuruwa bunyagatanyi tuko pamoja yesana kurwa sense meyo oyino mo tureti Arois Okali adena wale me yumurubiri motureti timetina logo motureti clan elder de mwate besera kanene de kubaligeria elinde eche baroseli enibo ya neje ba enibo ya ino ojibo tukare bosio biesa nataka to anda sensemo ya magaseti asemambi ya boniga producer buno magani yawe ikabuga ntebye ikiagara magaseti ari mange lero ne tukoria Friday twanya kore kuri Jumatatu Jumaine Jumatano Alhamisi lero ni Juma ande na chutia nene aliara sensemeli senjera ya bene kako ikaiga utaniambia senjera ya bene kondengo ikinde barama yana ali arase amagaseti anda soma nande SMS berisate kyara muire jinga kindu mwachirikire na inje inki kiragera tinji soma ikyara nigo cheika ase studio ase mambi ya boniga lile yaboke ningoroche na awote ano olime yomoroberio unasikiza na una watch mweto mondo awote ana aligereje na ande nigo ategerete eyunerobia na bora aligerete to ategerera mate abunere tabautinero Teresa kwamba kadana watching live from Saudia niko ndani ya sana William Mugaka kadana William Mutali ogonda Mugaka korali Migori County Audena high five. Adi Migori County audena high five. Kubekira abuge dore audena high five. Asinjira iye mogose yende. Yesan. Yenda kutumaji SMS chino. Balintara soma. Nitasoma badai. Kerongen rete asumuru. Kunde nyirake kurakensa yemo. Ige kero moganione Grace Studio. Moganione tukura rero Steve Alika. Umwe msiebwe wodi ya ibeno. Iye gotoka sebunge nyalibali chache County ya Kisii. Asumura ibwe nsago chako jadi tukuria Jumapili asensemo ya masaba kuzi interdenominational players metka goja bado na baho kwa na abere atatu kimagendero Igo Steve go ikarata tena ngakiali kan ngaki arobreti merobili yonsi bakubata no mochumbe bweli yusaid janda amo naki aro abegete priorities che award yae kawe ge studio akifika Joshua mimi nisiki na utaniambia ndio toske gochi bosio asenjera abana konde ganda kutoma uchumbe yao lakini yura kaniko boli Steve na boko moboli asemambi yaboniga niende kwa magaseti epewe gaseti ya The Standard ene rombate gaiga ane rango chukumulekera mono wajakiri tukira Jumatatu na ndachi kumulekere chonsi berebuya lakini rende ngola otenda ngikere asa magaseti ayuo ebeji gaseti ya The Standard ebechi ntangani na yodena Raila storm over US info ball remarks yani Raila nigo age ajetigwe anene ni nkwana ya American ambassador Mega Whitman yade adamna obochori bua korekande osechikura chumo rutanyo arete nigo chialenge free fair na Victoria ino nigo ya alenge engia sana kwenda mangana ayo niga moga jete Raila Morodinga oyorenga sensemo ya wasu nigishwa karekera nete korunere speech yae ase conference ile gandred akage jugusada ningane yo akamatena ya bono ngwetaniole ekeroka gukwana mangana atari koreta obosera kolengana Raila Morodinga ayona aralikire ase gaseti ya The Standard lingana limwamu ase gaseti ya The Nation ligire na BBI Station 2 abokona BBI ni kapugate ene ngonya gutioka rere na bera aje Station 2 ereta monjori gete asense ya Kenya inero are amangana mamwamu ase gaseti ya The Nation. Gazeti ya Taifa leo nigemurigedebuna Raila
amrima barozi wa Amerika. Baada ya Whitman kukwana mangana na chikuranga kichia korekanite cyo mwaka 2022 Raila bono nigo amwiranirtie asoko murema na gathana yaya atigane na mangana yense ya Kenya. Ayunaro aire anaira bordo asikasetia Daily Nation igoro ya BBI session 2 na igasetia Taifa Leo igoro ya Raila amrima barozi wa Amerika. Ngira na asikasetia testana lini gemurgena bono nigo ya beire news yetari ngiye goje somo senator bwe county ya Wasinigishu nere Jackson Mandago ekerobono DBB atagete digo jigo freeze chibesyae na asset siae kodengana na mangana lyagende digoro ya Finland chibesibe bana bali kwenda Finland jitwari dobo koregano pechi yebo ne murgedena ngaki debate ya tindiete asama gajo ye bunge anekari kari kwanne igoro ya marriage bill go se bill igoro yenyuomo igoro ndo kwande denyuomo na wakili padu ni wedina amangana yunaende gutindia ase bunge beji ya kabiri nige murgedena se komyo kasubange beji ya kabiri inge murgedena igoro ya another scam igoro ya bana na baiboli ekaro bakari kona leti igoro naki pali yetu jibese choko genda ase ense ya enze jinsi jisko eriko kora ama gosko kora gosoma asense meyo igamangana na endete kokwanwa bana mbara na ndeba tagete ko enda asense ya katali ende bachi go kore meremo kolende bese yabo nero nigo ya bige tumubuko ekaliewa asebeje ya kabere bogo ne murgede igoro na poetry and choral verses ngakichiga endete go domain ayase ama mereno ya mangana ya matera ose music festival yigenda sense meli ya Nyeri kirongo sukabosio minyoke wikase bechi ya gatatu nemrugdena ababunge nigo bono banyarire bakwamereri bill yo erengete go marriage dissolution yerengete ngaki marriage yego chikoba abuna gwakiri adotebeti igoro bill yo nige erigetie buna echiko Angela bali banywa maine to annual their marriage within a year after wedding and by the way yani bachikobeke cousin buna na babantu bagotigana ekero ba nyumanire ekero usibanya bana ani na ende na bana tujina bachiko sign agreement na ya nje biyake toko banere miake debere usitoko ba mia mwaka yomo lakini ababunge ni gobono bande ba mereirie engane yo ekero yakore du leading ose banyamire kana ndio chikoira na sebunge barorenga ki gosene jigweta turu ekatosuka bosio ni gondo jena beji akane nere murgedena bono Raila ngakyanya adega komobori omo ambassador bwense ya America Mega Whitman buna atigane na mangana ya Kenya affairs ya Kenya hani gago jamana nao tebe karo moswati yo ambassador atedena chikura cha 2022 ni gocha fair free and credible amangana mereriwe na Raila amo na bande bali asomo bwa Kenya kwa asimiro moja wa Kenya ekrobali ba Kenya kwanza passport ya ambassador Whitman nino jega Raila nande niga anyare kawo mochia abagwakiri gose Raila is lawyer accuses ISIS prosecutor of bias ina wakiri Raila Morodinga niga kare komoja prosecutor yeke gambiro kireke nege International Criminal Court igoro ya korekanabuna nigo ale bias niga momajiri kalimkani korengana neri huko elio Paulo Mwangi oyore wakiri bwa simuro moja wa Kenya akarekote abuna ya obisieli ya International Criminal Court nene obisia prosecution nigeta kere koba independent lakini ya rekana kan nigo akare bias na ande bina rekana sense ya Kenya abeko mochikorekana ya abomo bwa simuro moja wa Kenya mbugutwara bosibole nikigambire ikyo ya International Criminal Court ebechi ya gatano asika seti ya tesani gemorgedena countries nigo bono janya le chiku embrace digital changes anene kero devolution conference again nigo ya rekana na chi county chinyinge nigo cha university asensemo ya digital services eri ku maximize benefits and complete transmission of information oyo ya tebeto yo na bondo je kwa korengana na edidio waro oyo niga debuna ya project county begete asogo tumeka enjera yekerero
ntwarano ne county jine je jibegete miroberio yekerero ase ogosangereria ebango ekero banyotene bange nyinge nigekogenda ase amagoko imoseme buko yabantu bya usangereri kolende nigondo jina counties nigobono jeirire emeli ya mangana a digital nindo jina ekerongo jarara sinini mbake beji ya gatano atoto nigo mandago yure mo seneta bwe county ya Osinigishu aigetiwe ase kambrolitko rigoro ekero bride dina taligirid mate igina mangana ali Finland bono niga mubadana ndio mo seneta oyo ando kabeiro mugavana bwe county ya Osinigishu bono nigo nigere DBB nigo erobere dina bona bera achikongusa amali itaenda kufinya gusena bera chikungusa amali yomo senator yo elinde barro senga kibawo first ya mangana ya Finland scandal eyo egendrede mandago nigo babwa tuketue na bondi ya 2 million kero gose cash bill ya 500,000 ayubano no aboka somase bejata na otorena masaibu yana mukumba senator wa county ya Wasinigishu Jackson ne mandago ayonaro agendrede asinchera yabene omwiboli ebwa bana batatu ayo onyora bana batatu Faith Kananu nigakari kusababo konyi elinde anyare kawo konyu ekerale alia sensemeli ya Meru County kero atabwati ebitoki buya buyego oyo bwate miaka 7 anyora bana batatu chibarongo igobona ngo sabaka robo konyi so mu mwana oyo ngakia seniwe korende tabwati bitoki byokorera abana baye turigera liga new crop of readers out to shift protocol landscape nemregedena ki bono mangane shebwenyi karikorekana ya mangana political asensi ya Kenya ine beji ya ikomi beji kumbo nemregedena ki keromurai gose UDA makes strides in Kisii as Ruto eyes former Kisii former Raila arise kumagana rende ngaki UDA ekare ko iremeri asorongo rwa Gusii ekero yakana bali barenge bari kumusira Raila murodinga kurwase ensemo ya Gusii yarakana bone bakari gosoa sensemo ya UDA kerondo jena igoromba kwa ndegana muraibuenze ni garoberedi ko jaserongo rwa Gusii ekero roberina na aje gutarira constituency ya Nyalibali chache ase amasabo ekerondo jesairi chanda debina eyo murobiro inogendrede ekero bagochi ko harigania umuraibuenze ase orogongo rwa Gusii ritko ria achuma piri nimire jena umuraibuenze Dr. William Ruto nigobono anyarega ko nominate Lenson Igonga agochikoba Director of Public Prosecution DBB omoya ase ense ya Kenya yani go editari abono lyatomirwe oika ase National Assembly ekaro lyaliganitwe na Speaker Moses Wetangula aburitukirigoro ekereliete libono ligochiko kwa vetting likancherwe nigo agochigwoba mo DBB omoya unyorekero Nudin Haji anyaraga kwiruka sensemeri ya DCI iga Denson nigo aba nigabo mubui gati yabali 15 banyarde bagokora application onyoremna baka Roya Danson omhali omoyoro mwakiri nere na Roya nere no alinga series tiyo konde kwa batimbaya tanyale di kagochoro bono Lenson kara isigwetu bunge atakuwa DBB omoya ase ense ya Kenya pia mana sema ndata kwa ime yomoroberio nijisa kalia Makori moginda au de gatuba tibia sana au de akondani onalebo chuli somo somba au de alime yomoroberio kwa sense melia makara settlement scheme Nyamira County au de akona sisi hadi tamati pia sana gendera kwa mwananchi mbaka omwelio ene ndistibio bwansu bomagusi tigaminyo kiasi nini gagando na business servers as once vibrant sugar mirrors yani ebi asari gobenda de kusarika as jinsemo ao nene alias nsemo ya nsoni nzoi ya sugar ekeri biasara bitara irana ekeri company yetara be kameroberia ebya yogokini ebiasara nindo jega mangana na ragenda de gorona yabasubadi ngakipata gerigo domain igoro yogo kinia mangana agenda ase ense ya Kenya ekari tax force ekari koligereriwa igoro na kebaswa batata kerigo tikumaega ekiana barambata gere koligereriwa
beche kane ya 14 nere mugethena umwaka oyomo oerire ekero omurai Dr. William Ruto are asoborai ngakigose anyarire obwatiri chimbaradero ja uru oyo nyarire koba omurai mukoro gose niga beka chimbaradero chae chinya ayo nabo kanyarase beji ya 14 gaseti ne ya The Standard nirando jomo omorikari getena ningi kiachete bogeka ekero omurai mukoro bwense gose with President Ronji uru yani kigekogenda mamincha ekero omurai bwense Dr. William Ruto bon akoronji gosakorironji chi project dirja jagedigwe n'umurai mukoro bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta ayuno generali gira political G-sport yana bokorigera na inki gekogera gose ningi egekare korigereriwa asenjera yabene boigasiga sidi ya The Standard abantu barwete birengera byabo igorona nere buya aba amangana TikTok abe band asense yaito ya Kenya abandi barabadana abandi babadana yaya bali babadana yaya mbabwate sababu chaye babadana niyo yabere gosereri gochi ase iyo yabere gosereri ase ebigori bigo kinabono TikTok yeima skantayo bintu mbiriko be kubuye kurenda abandi mbale bagatebana yaya te baniwa ekyagera nigo eriligesa asabasa bago kinabono na ya TikTok nere kareko nekibuna abasae nkonyora bale kibakobeka monu ekaro kiga siborede ekaro bale ki content creator manjumuri ayina arondoje amurekeira asiga set ya The Standard esimambi yaboniga boigona gotebina weekend nalingo jago chaka kosoma bono The Standard Daily Nation endengo chuteri amange kabisa kuri nitigango ire asiga set ya Taifa Leo ndole narali amurekeire asinini ekaro maite ntarama osomoga no igire lakini kawika nabo ngoba na tebigwe na producer kurwali pata aja niambia lakini kuri ndanda manyinga Steve aikire kiagara mapema mbuya mapema is the best lakini ne ngori tore usura mwakere simto manyana nanga yekire lakini ndanda aenda asika set ya Taifa Leo yote abona Raila amurima parosi wa Amerika Hengi ekogera marumbano bono ya jagire hii ni baada ya mchumbe huyo wa Amerika kusifu serikali ya Ruto kuhusu mambo mbalimbali yanayopingwa na muungano wa Azimio la Umoja. Raila nigaga jetuwe kero Whitman akaregwa kirikoko serikali ya Kenya Kwanza. Ikore na Raila itarakora buya kindi gyonse. Akamatena bono na beda kerulinge bisero byao ogende sino. Humura na Raila motebe dibo yekara dena usingirie maswara inayowahusu wa Kenya. Kenya tetenene na Amerika. Aini gore ambassador tu utageru kuana masuara ya Amerika aliatageru kule Kenya. Baada ya mwanamume ajichoma Mombasa sababu ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha imesababisha mwanamume mmoja kujichoma uko Mombasani. Mwaka bwerusi lyomo yabu buno bogima bwakongire ase ogwesamba. Mangana makongu sana manjumuri bogima na boko era bwesambe kabisa ekarobwa kongire mwako irende bigota na kakabwate family andi bono otigire family imechando nguosa Kenya sasa marufuku Amerikani ujorigerie ina boko nyoro sombena na gichianga chia kuru Kenya chia gro marufuku wa sense ya Amerika wetangura katika vita vigogo wa magharibi wanawai ubabe wa jamii ya Mrembe Anokorna bono Western yalia liberalia tindire ningole jogo wa kuika mjini. Ngaronzo mzioga. Ani wetangura, Moses wetangura. Gose madividi o inere msari mdavad. Na abande. Ngobono ukareko bugalia. Ntuwa nikiera abugia sense meyo ya Western. Igonoroje na liberera ndikale ase ensemeyo ya Western. Nindoje Manchester wa cheki na mtu. Igokorana mbanya alide bakobwa igikombe getabuo osine kia UEFA Super Cup ekeroba korana baye kongonda de team getabuo baada na barabu mbali ko sekanonde ayuna arondoje ale asiga state ya Taifa Leo nabo owe somera asenjera yabene Lenson Igonga akaribia kupata kasi ambapo Miguna alipigania bila ufanisi Igonga nero na odena bono chore tu chikoba new DBB aise kwetu wa nebunge
ekaro abanta abange bari korigiri bageri miguna Danson Yomali amona abande kolende mbanyo wale tigetari ekyo ase ogo taikirania ose asogo taita interview asenjera ya bene ase gazeti ya Taifa Leo nana bora nyorane numugano tena kutana umbwa aliyesafiri kupeleka uchumbe wa amani kwa mataifa matano. Ayo ni malimwengu na nyorana ne sese ya taliwa kuira uchumbe wa amani kwa mataifa matano. Ano lendo iwete na mwanya bantu sinyirwe kuralia omorembe mpaka esese na bera tumeke kuralia omorembe ayunya nyore asigaseti ya Taifa Leo. Aye kada na mwanamume alaswa katika hospitali ya Coast General akiwa mahututi baada ya kuchipiga kiperiti akilalamikia ugumu wa maisha. Mondo bwe kolire za liyobo gima bwa kongire. Charity kutoka Nyamira Amazon Hotel niko ndani kaki echae ni ya muliro. Safi. Abuna bantu bari bare Amazon Hotel ka sense meli ya Nyamira awateba no bari ime ya morobelio baudana echae ali ne ya muliro kabisa. Eli ebekire timetina ngotumeka mode chi ebirika mate ebirika nere kubusambie chae sana turikonya komenda sukari kwenye begete amakara igoro konya kobera yanya koyi kabisa wana mondo kago jali dene kweli jai ni jairengia sana nalo dena inche ndani ya bicha inde chitago imbegere Yesu tawara okay rokora momanyi rokoro momanyi timetingiali ka momanyi onyanchonali dani ya bicha kurwa chitago imbekere Yesu tawara ochiere sokoro momanyi onyanchonali sava sasa ndio umeandika vizuri au then atumobekere tawara ochiere sokoro ya momanyi onyanchonali so jina ambaka abachukuru ba momanyi bamaite gisokora agolia bamaite na tawara buya sana safi abunaro ayuna ararenga sense ya magazeti na check yenu ngenda kwenye check na hata kachoshwa ngicha sole elinde mboli na kayomogeni ona ikire tumaye komayanga kitoko suka gochibosyo emanye gocha sole wakwane ndo dabutinge gwe Joshua lakini utani safi Joshua wandena diganda ndago inyoli iguru ya Enokem Agrovet Limited ase oraende bwenyorere obokorari gosonyore ebintu awo biri bietugo yao biri byomigondo yao biri oteto chaka okora obotugi bwao andonsi ase oberde ngiokora agenda sensemo ya Enokem Agrovet Limited yigotoka somo chobosongo ebagotoka ali sensemo ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society ange na Market Plaza Gusii ngotoka bara sensemo ya Shell Petroleum opo Shell Petroleum Station eyi ya Karuguru Abukare Falcon inki bagotwara ngotwara bare endagera yechombe usendagera yetugo erioraganie ngotwara bare veterinary services drugs services njirororo ngotwara bare artificial insemination services nabogo konyo robo kari ngotwara bare gechuchu geri tugerimo tuga ngokora bare meremo ya offer the counter extraction services nabako gosem babwada mario awo yogoite bichuni yogoita insecticides herbicides pesticides yani bindo biribigo chandete ase abore mibwao babwata mario ndo korana batarira abu Enokem Agrovet Limited ende bwenyorere obokorero bya gosibwenyorere ebindo asiri goririe inse bado elinde ochugo bitumeka asiko genderi obone mibwao asinjira ya mogose asinjira ende ngenda sensema ya Joshua akore mnamanyeta sinini ndamayanga yomogeni ona ikire ende tumaye gosuka gojibosyo ende ndi stibyo bwansu bomogusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi twaicanire kuraria ogukwa kwa Kevin Nyandwaki Mugusu kurwe Kenyoro gia Samba Kirongoroli sublocation imeye county ya Kisii nigari mwana unyagusira Kefa Mugusu
nomongina Jack Nyambeki, momuro mwabo Albert Magara, Innocent Aberi na Azem Onduso. Abaisemoke ngamona Obed Makori, Bishop Samson Abuga, Richard Okenagwa, Ibrahim Otara, Nicodemus Nyang'au, Fred Makori, Dominic Nyang'au, Vincent Nyang'au, Nicodemus Nyakwara na Dakius Ogega. Abangina moke ngamona Wilta, Margaret, Maclean Nyakora, Rael, Lispa, Judy, Marceline, Beatrice, STR, Lydia, Jane na Joyce. Mbamwabo Eunice, Justin, Lawrence, Teresa, Evans, Nancy, Shem, Zipporah, Damaclean, Gifton, Judy, Florence, George, Lucy, Susan, Eugene, Parkley, Sally, Mary, Faith na Fred korwa KDF. Jesu korochiaye ngamona Peter Makori Momanyi na nyagosira Ivan Sonduso Mugusu. Abangina koro ngamona Rebecca Kerubo Makori, Rosa Biyaki, Nora Moses na nyagosira Alice Bosibori. Omubiro yonigura rusiwe nkendu lituko lya Jumatatu chitariki 21 cy'umutinyo gatano gatatu mwakoyo na koini wali tuko lya Jumanne chitariki 22 cy'umutinyo gatano gatatu mwakoyo. Asebali bonsi bakirwe nogosira koyo muhabo nigo twarure engora yaito. Television ya Ndizi TV nigegendrete gusuka busyo kira lituko bono nigo tole asechiro yokoligie maketa oyo manyete mirimo yaye burunge onye kore maketa nainde otagetego kore mirimo ase nyumba y'uburaria eyigukina bwango mono ribagariaho na riyeri ebe nobwat experience y'imyaka 3 guchigoro yego kore mirimo na korenta montreal tumebisero byao guchia se email ya ndizitv@gmail.com gwikomo eryo bwomutinyo yo gatano na gatatu. Ndizi TV ubwansu bwomugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchorya bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryo wikere abaligereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryo togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Esukuru yokwegeria Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicheri chonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyoro Gusii asebali imeyumucho Kisii ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwensu bw'umugusi nigo bono yakone kirundekerene nego kurengera chibice chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet,
Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora asite koda ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomo Gusii. The Ultimate Kids Carnival Week imerudi tena kwa kishindo zaidi katika hoteli ya Camel Park kuanzia tarehe 15 hadi 20 mwezi huu. Kutakuwa na face painting, zipline tour, car ride, tag of war, boat racing, goal target, kuogelea, modeling, sack racing na nyingine nyingi. Zawadi zitakuwa kemkem kama vile t-shirt, miavuli, water bottles, vinywaji na snacks, na washindi wawili watapata trip kwenda Masai Mara. Mzazi, mpe mtoto wako na nafasi hii. Piga simu kwa nambari 0714386594 ama 0714915354 kwa kujiandikisha. Kumbuka, michezo hii yote itakuwa live Ndizi TV kuanzia saa 5 hadi saa 10 jioni. Hafla hii ni kwa ushirikiano wa Camel Park Adventures, Ndizi TV, True Foods, Choco Primo, Zesta na KCB. Rumba imeburera ya rumba. Wana mapangala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapangala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Emeburera the really rumba nostalgia. Negi ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papa siko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate ebirenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound, CT scan, ngokora bale X-ray, dialysis, nkobwenia bale emechando ya maino, naboigo amangana yebirole bya maiso. Oko baruogoke, gosoko baruokonene, naboigo mbabwato bokoreri, bwa ambulance, chinsemero ngibrinenye. Mbabwate chinchira au chugwakanera, egati yabo, chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama. Asebali yabagutumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital iyera ngene kigambirukia Kisii low codes Gusii wa kiresimi ase namba 952